Ayam jantan tiok ari ka ari rayo kan acok kanai dabiah. Ayam jantan tu, ah. Lai tahu apak sababnyo? Mangko didabiah urang ayam jantan ko ari ka ari rayo. Lai. Ah, kalau indak, bialah den kecekan. Ba mangko tiok ari ka ari rayo urang ka baralek, di Sungai Kalu se tadi ado jo gulai ayam. Iyo kan? Ha. Ayam jantan ko gilo babini se, Pak. Anaknyo ndak ado nyo didik. Atung ko nyo dabiah dek urang ari ka ari rayo tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lai tadanga ka balakang, ibu-ibu? Tarimo kasih, ibu-ibu, bapak-bapak, anak-anakku, ibu-ibu muda, kaum muslimin dan muslimat yang telah menjawab salam. Mudah-mudahan negeri kita ini diselamatkan oleh Allah. Dan kita diberi rahmat dan juga dilengkapi dengan berkah. Itulah isi salam, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Jadi tiga, selamat, rahmat, berkah. Amin ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ard wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, Allahumma ghfirli. Artinya, kita berlindung kepada Allah dari godaan syaitan yang terkutuk. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Maha Suci Allah yang telah menciptakan semuanya berpasangan, baik apa-apa yang tumbuh di muka bumi maupun yang ada di dalam diri mereka, maupun sesuatu yang tidak mereka ketahui. Al-Quran, Surat Yasin, ayat 36. Yang kita hormati Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Nurul Yakin, ya, Kecamatan Koto Parik. Ah, tadi sambuangnyo Gadang di Ateh. Kecamatan Koto Parik, Gadang di Ateh, Nagari Pakan Rabaa Timur, Kabupaten Solok Selatan, Provinsi Sumatera Barat, Negara Kesatuan Republik Indonesia. Ka lai ndak mintak pisah lo nah. Nah, ndak samo jo Papua doh. Tetap Negara Kesatuan Republik Indonesia, NKRI. Nan kito muliakan Bapak Wali Nagari, Bapak Wali Jorong, seluruh bapak-bapak pimpinan organisasi masyarakat, baik pegawai adat maupun pegawai sarak. Pegawai sarak, terutama ketua ulama, yang kedua, Bapak Kantor Urusan Agama atau KUA, kemudian Basa Ampek Balai, niniak mamak, dahan nan rampak, daun nan rimbun, urek nan cakam, pucuak nan bulek, nan babuah labek, babuah ranum, untuak dimakan dek anak kamanakan. Kemudian, para alim ulama, aia janiah tapian suci, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata. Basuluah tarang di dunie, bendangnyo sampai ka akhirat. Nan duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua. Ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Semoga niniak mamak, pegawai adat, pegawai sarak, alim ulama, kita doakan semuanya sehat walafiat. Kemudian ibu-ibu ketua anggota majelis taklim yang hadir se-Kecamatan Koto Parik Gadang di Ateh yang telah berkumpul di Masjid Nurul Yakin pada malam ini. Kesemuanya ibu-ibu ini, kalau ibu-ibu istri polisi yang masih dinas, itu dinamakan ibu-ibu Bhayangkari. Kalau ibu-ibu yang bergabung dengan organisasi Islam Muhammadiyah, itu disebut Aisyiyah. Kemudian, kalau ado ibu-ibu basarawa lepis, babaju kaus sampik, kemudian salendang balilikan di lihia, rambuik bacat sarupo bulu simpai merah, itu cara sarawa tu cabiak di lutuik, mambawo buku jo pena. Ah, tu ibu-ibu kapalo julo-julo. Tapi secara keseluruhan, di Minangkabau kito sabuik bundo kanduang. Limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang paranginan, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Kok lapa tampaik mintak nasi, kok auih tampaik mintak aia. Mudah-mudahan bundo kanduang juga sehat walafiat. Amin. Kemudian anak kamanakan kami, nan badarah satampuak pinang, tinggi tabao di dagiang, tabao di rueh, gadang tabao di dagiang. Ati gadang barabu kambang, diambuih gambuang diisok kampih. Semoga anak-anak muda kami manjadi parik paga di dalam kampuang, pamaga koto jo nagari, pambangkik batang tarandam, papuih malu di kaniang. Kami doakan anak-anak muda kami berakhlak mulia. Amin. Kemudian anak-anak gadih kami, kutiko kalian ka lahia nak, kami mandoa kasadonyo. Doa dianta aia mato, lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang biang lah tabuak, pintak buliah kandak balaku, ananda lahia ka dunia ko. Maso ketek kami aja mandi, Lah agak gadang diaja makan, dibalikan subang jo galang, sarato maniak ganto balampih. Dari ketek kini lah gadang, kini manjadi anak gadih. Siang disuruahnyo sikola, malam diajanyo mangaji. Anak gadih masak pangaja, bak baniah satangkai padi. Guno sam kandih kami ladangkan, ka ganti baladang lado. Guno nak gadih kami gadangkan, ka pambimbiang amak kok tuo. Mudah-mudahan ananda kami remaja putri selalu bersemangat belajar, tetap menjadi orang yang takwa, berakhlak baik, dan jangan tinggalkan salat. Anak-anak gadih kami, kalau lah ado urang malamar, itu jan dijua maha. Sayua kalau alun layua, banyak urang suko mambali. Tapi kalau lah kanai paneh, lah layuanyo, ndak laku sayua tu lai. Kenapa saya bacakan ayat untuk dasar kajian kita malam ini, yaitunya surat Yasin ayat 36. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Setiap ada musibah, tamasuak lampu mati, kito baco, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ah, kini lah iduik baliak. Alhamdulillah. Iko lah lampu asli nan iduik atau masih genset? Jadi, datang ustaz ko kamari jauah-jauah, lampu lo baulah. Tapi ambo nan takuik tadi, kok jamaah ko baulah. Ya kan? Dek ari ujan nyo ndak datang. Nah, atau ka mangecek jo tonggak se ambo. Alhamdulillah, tarimo kasih ibu-ibu muda yang tergabung di dalam majelis taklim ini, datang semuanya. Mudah-mudahan Allah memasukkan semuanya ke dalam surga. Amin, ya rabbal alamin. Jadi, dalam surah Yasin tadi, Allah berfirman, memulai dengan subhanalladzi. Artinya, Maha Suci. Kenapa Allah memuji dirinya? Karena yang diciptakannya semuanya berpasangan. Partamo, nan sasuai jo malam kini. Tadi sajak ambo tibo, lampu ndak mati, iduik. Pasangannyo mati. Ambo barangkek tadi di Padang ari ujan, tibo siko ari paneh, siko ujan, di sinan paneh. Jadi pasangan paneh, ujan. Makonyo kito ndak paralu maupek. Ya kan? Kemudian pasangan kanyang, lapa. Nah, tadi sabalun dibawo ambo ka Sungai Kalu, tu lapa. Ya kan? Ah, setelah baliak di Sungai Kalu, kanyang. Jadi, kalau kita tandai, Pak, kalau amuah awak, sagalonyo berpasangan diciptakan Allah di dunia ini. Susah dan bahagia, sakit dan sehat, laki-laki dan perempuan. Nah, jadi laki-laki dan perempuan berpasangan, namun Allah mengatur dengan pernikahan. Ah, kalau pernikahan ini bagaimana caranya? Kalau kito di Minangkabau, ado namonyo rasok aia ka pamatang, ado namonyo rasok minyak ka kuali. Jadi, itu didahului dengan ada pertemuan-pertemuan antara yang akan dijodohkan. Hei, ibu-ibu, manga tu? Kue ka kue sudah mangaji biko? Kan lai makan di rumah tadi? Ah, lai. Baiko kue tu. Kalau nak kanyang nak paruik, takantuak dinyo. Nah, biasolah kue tu dulu. Nah, kito danga yo. Nah, labiah-labiah anak-anak ambo nan gadih, nan bujang, ambo liek kini dima-dima nagari, banyak urang ko talaik manikah. Tapi nyo bazina. Ha. Ado urang talaik manikah, bazina indak, tapi cinta sejenis. Ya kan? Laki-laki jatuah cinta ka laki-laki. Padusi jatuah cinta ka padusi. Ciek namonyo homo, ciek namonyo lesbian. Ah, itulah nan manyababkan Allah murka. Seluruh Sumatera Barat dihantam ujian Allah beberapa hari yang lalu. Iyo apa ndak? Ha, iko. Jadi kini di Indonesia, untuang sajo di DPR RI itu masih banyak urang Islam. Kalau tidak, Pak, lah disahkan LGBT ko, Pak. Kalau lah buliah itu disahkan DPR, ndak bisa awak malarang lai, Pak. Urang sodomi, urang LGBT, ya kan, cinta sejenis, ndak dapat kita larang lagi. Kalau sudah disahkan oleh DPR. Maka kita tindak lanjuti ayat Allah yang terdapat di dalam surat Yasin tadi, ananda yang laki-laki dan perempuan, ya kan? Kalau sudah berumur 25 tahun, tu lah tamaik kuliah mah, kok kuliah. Tapi nan tak kuliah, tamat SMA balaki lai. Yang paling substansial apa? Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? "An-nikahu sunnati." Nikah itu sunnah ambo. "Faman raghiba an sunnati falaisa minni." Barang siapa yang tidak suka dengan sunnahku, maka tidak dari golongan aku. Ya. Saya banyak melihat sekarang, perempuan yang tidak mau menikah itu sudah sampai umurnya 53, 54 tahun, tapi masih perawan. Jadi, apa sebabnya? Mereka itu punya pekerjaan yang baik, gaji yang lumayan. Untuk ambo manikah, gaji ambo bisa pambuek rumah, gaji ambo bisa untuak mambali oto, gaji ambo bisa untuak raun-raun, gaji ambo bisa mambali nan ka lamak dimakan. Nah, bukan itu alasannya, sunnah Nabi tadi. Laki-laki a pasangannyo? Padusi, padusi pasangannyo laki-laki. Jadi, ndak ada istilah laki-laki menikah sama laki-laki. Itu lebih besar dosanya daripada berzina dengan perempuan. Jadi, kalau ragu awak mamiliah jodoh tu, di antaro duo ba, Pak Ustaz, ya kan? Salat istikharah. Salat manantukan pilihan. Lah tigo kali istikharah, Pak Ustaz. Tapi ati kanai kaduonyo. Ah, nikahi kaduonyo. Ah, tu caro. Kalau inyo amuah pulo. Nan jaleh jan ditunda-tunda. Kini ado urang lah umua 40, alun nyo nikah. Umua 45 nyo nikah. Alun tamaik anak SD lai, awak lah pensiun. Iya kan? Nah. Kemudian alun di SMP lai, awak sakik-sakik. Inyo masuak SMA, awak mati. Kemudian bini dapek mudo dulu. Awak mati sampai idahnyo 4 bulan 10 hari, nyo nikah jo pacar lamonyo. Awak baitu sadalam kubua. Nah, jadi paliang lambek nak, kalau lah bakarajo, umua 25. Umua 25 tu lah Rasulullah menikah dulu. Ya kan? Kalau ditunggu sadonyo, yang rugi kita. Jadi, anak-anak ambo nan padusi, dapek jodoh, segera menikah. Kita aman. Ya kan? Apa yang kita lakukan, ndak ado urang ka mancurigai. Atau menikah itu. Jadi, pasangan manusia itu bedanyo jo ayam. Kalau ayam buliah kawin se, ndak malalui nikah. Tanyolah jo Pak KUA, nan ma nan Pak KUA kini ko. Nah, aku tu. Ado ayam malapor ka nikah? Ndak ado. Nah. Lah pangalaman liau bapuluah tahun, ah. Ndak ado. Ah, kalau kita dek manusia, ya berakal, beragama, harus menurut aturan agama. Untuk apa bagi Allah itu? Supayo jaleh nasab awak, jaleh katurunan awak. Sia bakonyo, sia bapaknyo, dima pinang karambianyo, ya kan? Dima sumua tampek mandinyo, dima lasuang ayam gadangnyo, katurunan sia inyo. Nah, tu jaleh. Ya kan? Nah. Kalau binatang-binatang ndak jaleh. Ibu-ibu bisuak kalau ado maliaro jawi di rumah, ya kan? Atau mamaliaro anjiang, ya kan? Ah, nampak anjiang batino tu baranak, babisiak se ka talingonyo, "Anak kau nan anam ikua ko sia apaknyo ko?" Tanyoan ka anjiang tu. Kiro-kiro kalau inyo manjawab bisa jo bahaso awak, a kiro-kiro? "Ndak jaleh dek ambo doh, Kak. Bab itu, banyak laki ambo," cek. "Banyak anjiang jantan laki ambo," cek. Acu itulah kehidupan anjing. Ah, manusia diatur sebaik-baiknya oleh Allah melalui pernikahan. Jadi bisa sajo urang baprasangko, ya kan? Kalau awak ndak mau nikah-nikah, "Ah, ko paja ko suko sodomi," ko macam. "Konon padusi ko suko lesbian." Jadi amannya kita, dan kita termasuk umat Nabi, laki-laki dan perempuan harus menikah. Caro-caronyo baitu. Nah, para jamaah, kemudian syarat-syarat awak manikah tu, ah. Tunkahul mar'atu li arba'in. Biasanya orang menikah itu karena empat perkara. Yang pertama itu apa dikatakan Nabi? Li jamaliha, kecantikannya. Kalau tibo di laki-laki, kegantengannya. Tapi tadi sudah saya dahului. Ambo mancaliak urang lain, nah, Pak, manikah ko. Iya kan? Iyo sajodohnyo agiah dek Allah, Pak. Sajodoh. Caliaklah urang bajalan laki bini, Pak. Sajodoh diagiah dek Allah. Ndak ka bara na bedanyo. Allah itu sudah mencarikan dengan kehendaknya. Kalau cantik yang kita andalkan atau ganteng, sebelum kita masuk surga, di dunia ini akan berubah. Ambo ado koleksi foto ambo sakali 5 tahun, Pak. Sakali 5 tahun ambo bafoto. Foto biaso nan untuak karatu panduduak tu, ah. Babeda-beda bantuak 5 tahun. Kapan wajah kita ndak berubah-ubah? Kalau kita masuk surga nanti. Di dunia ini, wajah kita akan berubah dimakan usia. Kalau yang kita andalkan laki-laki ini perempuan cantik, cantik itu akan berubah setelah kerap kali melahirkan. Acok padusi laki-laki ko batambah gapuak badannyo setelah lamo menikah. Kutiko jolong nikah jo awak, badannyo rampiang. Lah 15 tahun jo awak, alah bantuak dorom. Ha, samo gadang se ka ateh ka bawah. Iya kan? Ah, kalau kita cari yang cantik lagi, jadilah kita petualang cinta. namanya cinta bajak laut. Baa cinta bajak laut tu, Pak Ustaz? Di mana kapal berlabuh, di sana cinta mendarat. Apa yang akan terjadi? Kita tidak akan pernah merasakan kebahagiaan rumah tangga. Kenapa? Ndak ado nan elok sudah awak, cik. Hanya mencicipi kecantikan sebentar. Sudah cantik itu memudar, cinta berubah. Jangan. Karena cantik dan ganteng akan berubah dimakan masa. Dan kemudian cantik dan ganteng itu menurut mata yang memandang. Iyo apa ndak? Ambo kalau ibu tanyo kini ko lah, kalau walaupun bini ambo lah mati, kutiko ibu sudah nikah jo Pak Ustad, sampai nyo maningga, sia nan paliang rancak dek Pak Ustad? Istri ambo. Itu jawabnyo. Kalau ndak cantik menurut saya, lai ka sampai anak limo. Iya kan? Apak kalau ditanyo urang, itu lo jawabnyo, sia nan paliang rancak, Pak? Bini den nyo. Kalau nampak lo bini urang, awak nan rancak dari bini awak, tu ndak ka setia awak lah tu doh. Ibu-ibu kalau ditanyo, sia nan paliang ganteng, Bu? Laki den. Tu jawabnyo, jan laki urang. Suami saya yang paling gagah. Ndak akan berubah cinta saya. Walaupun uangnya ndak banyak, akan saya bisikkan ke telinganya. Walaupun pagi makan sore tiada, baju satu kering di badan, saya akan setia kepadamu, kakanda. Itulah wanita terpuji. Nah, itu syarat. Jan kito maambiak rancak jo ganteng sajo. Ndak ka setia awak sampai mati doh. Yang kedua, limaliha. Ya kan? Biasanya orang menikah itu karena harta. Acok ditanyo urang tu, "Pak, si anu iyo ka baminantu?" "Iyo." "Dima calon minantunyo tu karajo?" "Di pabrik sawit di Sangir." Nah, ya kan? Dan kita harus punya pekerjaan ini untuk menikah. Kenapa? Setelah ijab kabul selesai, "Ai Pulan, iyo yah, ambo nikahkan engkau dengan anak kandung perempuanku si Pulanah dengan maharnya duo karuang padi. Ambo tarimo manikahi apak anak bapak si Pulanah dengan maharnya duo karuang padi dibayar tunai." Sajak itu tanggung jawab dunia akhirat dipikul oleh suami tadi. Ya kan? Jadi itulah yang disebut akad nikah. Jual beli, akad jual beli. Nikah, akad nikah. Jadi apak kalau mambali manjua, Pak, ndak ado istilah tarimo kasih doh. Kini lah banyak urang ndak tahu, Pak. Sudah nyo bali baju di toko tu, lah dijua di urang. "Tarimo kasih yo." Kalau nyo agiah se awak baju tu, Pak, ndak dibayia, iyo batarimo kasih. Tapi bagaimana? "Ambo bali baju ko yo," awak nan manjua, "ambo jua." Itu akad namonyo. Jan batarimo kasih. Tapi kalau diagiah urang, tarimo kasih. Tapi kalau mambali awak, ndak tarimo kasih doh. "Ambo bali yo," "Yo, ambo jua." Jadi akad nikah juga begitu. Ndak ada tanggung jawab orang tuanya lagi. Secara syarak adalah dari yang laki-laki suaminya. Maka suami itu disebut kepala rumah tangga. Di Minang namonyo junjuangan. Kalau inyo jo istri tu bakadudukannyo. Si muncak mati tarambau, ka ladang mambao ladiang, luko lah pao kaduonyo. Suami istri di Minangkabau, ambiak umpamo aua jo tabiang, sanda manyanda kaduonyo. Atu mangko istri awak tu dipiliah dek Allah dulu, padusi nan partamo diciptakan dari tulang rusuak nan kida. Kenapa? Istri kita itu partner atau pendamping hidup kita. Ya kan? Kalau padusi itu dulu dari tulang dado diciptakan Allah, Pak, ndak dari tulang rusuak, hanyo dahulu isi awak, Pak. Ya. Kalau nyo dari tulang pungguang, itu samo jo budak di balakang. Allah mengatur istri kita itu dari tulang rusuk. Jadi, dia yang memotivasi kita. Ya kan? Tabukak pangana dinyo. Jadi, yang telah bersuami, ya ananda ya, peliharalah rumah tangga itu sampai jadi kakek nenek. Kalau meninggal dunia, itu urusan Allah. Tapi kalau carai, tu dibuek-buek. Ya kan? Kalau masalah uang, itu takdir. Selama kita hidup, tetap akan tidak dicabut oleh Allah rezeki. Kapan rezeki itu ndak ada? Setelah kita meninggal. Jan tasabok bansaik iduik carai suami istri. Ado gunonyo awak kalau kakurangan arato, ado. Ndak payah dihisab di akhirat nanti. Kalau urang kayo-kayo berbelit-belit hisabnyo tadi mah, Bu, bisuak nanti dari ma datangnyo pitih angko, kama dibalanjoan. Lai ndak sampilik kariang ang kutiko pitih banyak dulu? Banyak pertanyaan. Lai dari pitih halal. Nah, jadi jangan disandarkan rumah tangga kepada harta. Harta memang perlu di rumah tangga, tapi harta itu al-malu zillun zail. Harta itu samo jo bayang-bayang. Kalau matoari jolong tabik, bayang-bayang awak kama? Ka barat, panjang atau singkek? Panjang. Kalau ari satangah 12, bayang-bayang tu lah pendek. Matoari di tangah kapalo, bayang-bayang tu ndak tampak. Baiko ari lah sore, bayang-bayang tu ka timur. Model itulah harta itu. Bisa ada, bisa indak. Bisa jatuah asok, bisa jatuah tapai. Bisa kaya mendadak, bisa bangkrut mendadak. Jadi, ananda, bapak ibu semua, jangan disandarkan rumah tangga kepada harta agar dia berbahagia. Yang ketiga, ya kan, orang menikah ini apa? Wa taksuha izaktasaita. Ya kan? Manyadioan tampek tingga. Ah, ini sudah berproses berapa tahun. Ambo sudah menikah, ibu-ibu, bapak-bapak. Tahun bara ambo nikah? Tahun 78, bulan April. Sampai 88, atu mangontrak rumah sajo, Pak. Dan selama 10 tahun menikah itu, ndak bisa maungguakan pitih untuak pambali tanah jo mambuek rumah. Karano pitih salain dari makan jo minum, untuak biaya anak sekolah. Faktornya apa? Anak diagiah dek Allah limo, pangkaik randah. Ari ko 30 hari, gaji tanggal 20 lah abih. Ya kan? Ah, itu bapak-bapak kehidupan dulu. Baa ka mangumpuan pitih pambali tanah. Ah, jadi saya dapat rumah itu, Pak, kriterianya oleh Semen Padang, nan tarakhir tu banyak anak. Anak ambo lah ampek, kalimo lai. "Buya, Buya dapek rumah." Apa caronyo? Rumah tu malalui bank BTN. Dibayia dek Semen Padang DP-nyo, awak mancicil labiahnyo. Arago rumah tu 7 jutanyo. Tapi 15 tahun lamonyo gaji dipotong. Sasuai lo namonyo rumah BTN tu, ah tu, bangunan tidak normal. Karano rumah tu ketek-ketek kamarnyo. Tapi semenjak itu, saya sangat gembira sekali. Kenapa? Indak mangontrak lai. Alhamdulillah. Ah, sudah tu pertolongan Allah, gaji ko naiak taruih, Pak. Pabrik batambah, gaji naiak. Pabrik batambah, kesejahteraan batambah. Akhirnya, lah jalan rumah tu dipotong 6 tahun, raso mambali rokok se awak lai, Pak. Potong rumah tu sagadang tu jo, gaji batambah jo. Raso indak ado gaji dipotong lai. Kenapa bisa begitu? Karano ambo jo ibu tu indak ado bacakak-cakak nan mambawo carai, basarengehan lai. Sabagian urang, kalau batangka ko kan dek pamberangnyo jatuah carai sakali. Carai di rumah kau. Lah, kan lah jaleh tu. Ndak pulang-pulang. Abih ko mancaliak jando ko bahias-hias lo baliak. Nyo pakai badak Avon, bulu matonyo nyo agiah shadow, bibianyo sirah tu nyo pakai, sarawa sampiknyo manggalenyek-galenyek bajalan tu. Alah baitu se laki ko mancaliak. Babaliak lo baliak. Iya kan? Ndak sampai lo gak 2 tahun lo bacakak lo, jatuah lo carai. Lah bara? Duo. Iya kan? Dek parabonyo jak carai se jatuah. Ah, beko lah dipaelok lo baliak. Ah, ndak lamo lo doh batangka, jatuah lo carai. Lah bara? Lah tigo kali. Lai buliah jo baliak? Ha. Kok nak tahu jo rancak lado, cubolah siang tigo kali. Kok nak tahu jo rancak dando, cubo caraian tigo kali. Kok ndak eleh apak dinyo ko sudah tu, entah. Jadi, kalau dapek urang rumah awak tinggi suaronyo ka awak, baa, Pak? Saba se, ndak dilawan. Ha. Ya kan? Ndak dilawannyo doh. Kalau kami, baa, Pak Ustaz, dapek suami nan gak tinggi emosinyo, jan dilawan. Apak kau kecek ka awak, kan kasa tu. Sadang amak awak se ndak bado bakau ka awak tu. Apak kau, cek. Apak lah maningga dah, jan udah sabuik jo. Badoso awak. Kok nak manjawek itu se jaweknyo? Amak kau, amak pai baralek baru dah ka Alam Panjang. Beko kok ado pasan udah awak sampaian. Pandie kau, cek. Ambo lah PSD nyo dah, udah lah sajana aja lah ambo, cek. Gilo kau, cek. Yo malang nah udah dapek bini gilo tu, baa. Jan apak ang lo kenyo. Apak kau, cek, apak ang lo, cek. Alah. Bah jadi. Ya kan? Ini antisipasi supaya jangan cerai. Ah, kemudian kalau suami marah itu, pai awak bauduak, basuci, taruih ka kamar, mandi, sudah tu dirian salat sunat. Ya Allah, tunjukilah suamiku ini, ya Allah. Sabananyo kok ambo paturuikan ati ambo bisa lo, ya Allah. Tapi taniayo anak-anak ambo. Ya Allah, jadikanlah suami saya ini sabar. Jadi, membina rumah tangga itu, kalau samantaro nikah, ya kan, kok di kampuang se awak samo nikah, ah, tingga di PMI namonyo. Di ma PMI tu, Ustaz? Ndak Palang Merah doh. Pondok Mertua Indah. Ha. Alah dapek jo beko pitih saketek-saketek, baru buek rumah. Bu! Oh, Bu. Ambo batanyo ciek, buliah? Pak, batanyo ambo ciek. Ayam jantan tiok ari ka ari rayo kan acok kanai dabiah. Ayam jantan tu, ah. Lai tahu apak sababnyo? Mangko didabiah urang ayam jantan ko ari ka ari rayo. Lai. Ah, kalau indak, bialah den kecekan. Ba mangko tiok ari ka ari rayo urang ka baralek, di Sungai Kalu se tadi ado jo gulai ayam. Iyo kan? Ha. Ayam jantan ko gilo babini se, Pak. Anaknyo ndak ado nyo didik. Atung ko nyo dabiah dek urang ari ka ari rayo tu. Kalau ibu-ibu lai mamparatian di kampuang, ayam jantan ko kan iyo gagah. Kukuaknyo panjang, balenggek tu. Jadi, ayam jantan ko sabana santiang marayu ayam batino, Pak. Partamo nyo bakukuak tu. Ku, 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 u, u, u. Iya kan? Anyo kambang kapak itu. Sayok leba, kapak laweh, ranggah tinggi, susuah panjang, kukuak baleng. Mandanga inyo mode itu tu, ayam batino ko tatipu. Abah itu lo sayok, ah. Ka, ka, ka. Hanyo sampai niaiknyo. Ah, tu lamo-lamo batalua. Ya kan? Hanyo ayam jantan ko, Pak, iyo na santiang. Lamun dakek ayam batino tu, hanyo umpan jo jaguang. Ko, ka, ka, ko, ka, ka, ko, ka. Ah, tu nyo gareseh lai. Cir. Cir. Ah, batalua. Lai sayang ayam jantan ko ka bininyo ko? Lai. Tapi malakik maram. Kalau lah maram ayam batino, Pak, bia di Solok Selatan, bia di Sangir, bia di kampuang awak ko, bia di kampuang ambo, samo saparangainyo. Kalau lah maram bininyo, jan lai ka magiah balanjo, magiah jaguang, magiah padi, nyo caliak se ndak ado tu. Alah baibo ati se ayam batino ko marami talua tu. Badan lah kuruih, awak lah baamo, bulu lah tangga, laki ndak pulang. Ya kan? Baiko, basobok lah manateh anak, lah baraja lo nyo mangakeh, basobok anak ko di parbatasan Kabupaten Solok jo Solok Selatan, ah, basobok suaminyo tu sinan. Da, yo, pulanglah Uda, Da, lah lamo na Uda ndak pulang. Caliaklah anak Uda 20 ikua gagah-gagah. Iya kan? Hanyo bae pantun rabab pasisia dek ayam jantan ko. Jan talado-lado juo, lado digoreng di kuali. Jan tamanjo-manjo juo, Diak, Uda lah babini ciek lai. Iyo kurang aja lah. Atau mangkonyo dabiah di urang tiok ari ka ari rayo. Ado ndak di Koto Parik ko urang jantan nan model itu parangainyo? Kalau ado, ubahlah parangai lai. Beko nyo dabiah beko tu. Bu, itu ayam jantan. Kini pindah curito ambo ka puyuah batino. Nah, buruang puyuah gadang badannyo atau ketek? Panjang ikuanyo atau singkek? Tigo jarinyo atau ampek? Tigo jarinyo nyo, Pak. Tu mangko buruang puyuah tu indak barani mambuek sarang di ateh kayu. Nyo dalam samak se mambuek sarang. Karano jarinyo ndak ado tampek enggok ciek lai. Iya kan? Nyo mancakam, baa ka mancakam jari tigonyo. Baa mangko sampai co itu nasib badan anak puyuah tu, Pak Ustaz? Inyo ndak dapek kasiah sayang dari induaknyo. Kalau tibo di ayam tadi nan jantan nan baulah. Kalau tibo di puyuah, nan batino baulah. Puyuah batino tu, Bu, taluanyo ganjia. Kalau ndak tigo, limo. Kalau ndak limo, tujuah. Kalau ndak tujuah, sambilan. Ya kan? Alah sudahnyo batalua, atu nyo tabang sajo mah, Pak. Alah itu se puyuah jantan ko maunian talua. Kama lah bini den tadi, ari paujan talua ka diarami nyo ilang. Anyo aram se lah talua ko di puyuah jantan ko. Sabab talua tu kan baduo punyo tu. Adek puyuah jantan ko lai saba, nyo tolong se maram. Sambia maram nyo imbau jo bininyo ko. Ibo awak mandanga apak puyuah maimbau bini ko. Ah, itu sasiang malam. Lai pulang bininyo? Lai? Indak. Sampai talua manateh. Lah manateh talua, lah baraja nyo tabang, batanyo nyo, "Pa, awak caliak buruang balam ado mama, Pa. Awak ma mama awak?" Ah, kecek apak puyuah, "Ko itulah nak, amang ilang ndak tantu rimbo, mati ndak tantu kubua, kama ka apa cari nak." Ndak ibo ibu mandanga ratok apak puyuah tu? Ya kan? Baurai aia matonyo. Bu, kama induak puyuah tadi ko yo? Lai tahu? Mancari laki lo ciek lai yo gata. Ya kan? Laki lah ado, nyo balaki jo ciek lai. Ah, itu parangai induak puyuah. Abih ko lah batalua lo jo laki baru tu, nyo tingga lo. Balaki lo ciek lai. Jadi, apak-apak kalau pai ka ladang, basuo dek apak puyuah batino tu, dabiah se lah. Nyo gilo balaki panjang eh. Ba manando inyo, Ustaz, nyo sarupo puyuah jantan jo batino, bunyinyo beda. Kalau puyuah jantan bunyinyo nan tadi. Kalau puyuah batino itu sajo. Cer. Cer. Ya kan? Tapi gilo balaki panjang tu. Jadi, ananda semua, janganlah menjadikan rumah tangga ananda seperti burung puyuh. Mudah-mudahan selamat sampai jadi kakek nenek. Amin. Kita ingin anak-anak kita itu bahagia dunia, bahagia akhirat. Aset untuk kita dua saja. Bukan kekayaan, bukan pangkat dan kedudukan. Aset terbesar kita, amal saleh yang kita lakukan. Sarupo malam kini, ibu-ibu, apak-apak, baujan-ujan kamari. Ini amal saleh. Beliau tadi bercerita kepada saya, "Ustaz, bara umua?" "72, ambo lah 79," kata beliau. Ya kan? Jan sampai kalah awak jo urang gaek nan lah baumua 80, pakaro ka surau ko. Aset kedua terbaik, anak yang saleh. Untuk mendapatkan anak yang saleh seperti Nabi Ibrahim dan Siti Hajar tadi, ayah dan ibunya harus satu ide mendidik anak ko. Jan salisiah batuka saruang, sairiang batuka jalan. Kalau karajonyo nan negatif, ayahnyo malarang, ibu malarang pulo. Jan ciek malarang, ciek manyuruah. Di saiyo, sakato, sakacak, sagamak. Kalau dapat anak saleh, Bu, sudah beribu tahun tulang dan daging kita hancur di dalam kubur, ari kiamat lamo lai. Tapi aset awak di dunia, anak yang saleh, dia pendek saja berdoa, "Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira." Jadi, rumah tangga bahagia itu disebut sukses, anaknya saleh, suami istri banyak pula beramal saleh. Kenapa? Dunia ini hanya jembatan. Ambo dibawa urang mangaji ka Jawa Timur, Bu. Mangaji di Rumah Gadang Bagonjong, urang Minang di Jawa Timur. Mangaji duo kalinyo, tapi ambo kamari pai nyo bawa raun. Raun ka Madura. Jadi, dari Jawa Timur tu, lauik nan diagiah jambatan ka pai ka Madura. Bara panjangnyo? 7 kilo. Tapi ndak ada rest area, tampek baranti. Ndak ado musala. Bapoto se urang turun, Pak. Turun urang di ateh oto, bapotonyo dakek jambatan tu. Oto kan diparkir tu, nyo tangkok di polisi, Pak. Jadi, jambatan bara nan ka panjangnyo, itu hanyo tampek manyubarang. Kampuang awak di sabalah sinan. Betapanya indah dunia ini kita lihat dengan mata, kekayaan yang bertumpuk, sawah ladang yang banyak, ameh nan batayie, iya kan? Padi nan basukek, bareh nan bagantang, awak se punyo. Tapi itu hanya jembatan. Dunia ini hanya jembatan. Kampung kita di akhirat. Mancari untuak di akhirat tu, umua awak ndak ado nan samo doh. Lai takana Ustaz Jeffrey Al-Bukhari. Ya kan, pemuda ganteng yang dulunya candu narkoba, kemudian jadi ustaz. Itu ndak lamo nyo jadi mubalig tu. Sadang dicintoi urang, nyo maningga. Tapi dia mantan preman. Nan babayo dalam iduik ko mantan ustaz. Dahulunyo ustaz, lah ka mati jadi preman. Nah. Jadi hidup di dunia ini sebentar, hanya jembatan, jembatan tempat lalu. Manfaatkanlah kita lalu di jembatan itu dengan amal-amal saleh. Itulah tausiah kito malam kini, ibu-ibu dan bapak-bapak, mengisi untuk merayakan Idul Adha.